Haluu, Makeup-aa Kitimut tikilluaritsi. Ullumikkuuna isikkorsanassavara makeupit 2019-imi iluarinerpaasakka atorlugit. 2019-imi nassaarisimasakka imaluunniit pisiarisimasakka iluarinerpaasakka uani videomi takutillattaajutigissavakka. Arlaleriarlusi takunikuuasi amerlanersaarsaarsaat, kisianni tassa una video sanarusullugu 2019-imi soorlu atortagannaarisimanerlugit. Taamanna aalajangersimavunga immiussiniarlunga. Aammattaaq oqaluttuarillattaalaarumaarpakka sooq taakkua nippusimaffiginerlugit atortagannaarinerlugillu. Okay, peapaarias nipiliorput. Ajunngilaq. Naatsunnguamik taamatut aallaqqaasiuteqariaruma video una aallartiinnariarutsigu. Video siuliani eqqaareernikuuara qallukka qanoq pisarnerlugit, suullu siulliuttarnerlugit, iliuuseriaaseq qallukka pineranni takorusukkussiuk video siulianiippoq. Kisianni ullumikkut qallukkaasi pereerpakka. Taava qallulernerit tamaasa foundationeqqaalaartuaannarama, una atortuaannaavippara svampeerannguaq Real Techniquesininngaanneersoq. Taanna nippusimaffigisorujorujussuuara foundationileraangama aammattaarlu eye primerileraangama una atortuaannaavippara. Isikkoq sanaligara tungujortooriarmat aammattaarlu sungaartutaqalaannguarluni aallaqqaammut eqqarsarpunga isikka peqqaalaarniarlugit, taava concealeri iluarinerpaasara aammattaarlu atortuaannangajagara pisiariuaannagara nungukkaangat atussavara. Tassaavorlu Makeup Revolutioniminngaanneersoq Conceal and Define Concealer qalipaataata normua C2. Makeupit aammattaarlu arlaat sunaluunniit iluarinerpaajullugit aammattaarlu atukulasuullugit peqqutaa oqaluttuarillattaalaarumaarpakka. Una concealeri akisunnginnami aammattaarlu akulerussuukkuminarluni. Foundationimut akulerussuuttarnera kusanartorujussuusarami aammattaarlu amimi oqimaatsuugani. Amip peqinnersaqarfianut qanoq taasarnerpaat fine linjer taakkununnga katersuuttarnera aamma annertunngilaq. Ukununnga assersuukkajuppakka Tartemut aammattaarlu Jouer Cosmeticsimut assingungajaavissinnaavoq, taamaallaat una oqinneruinnarluni assiisarneralu annikinnerulaalaannguaannarluni. Qanormaa ateqarpa? Uu, atugaarakku atii tammaralersimapput. Taannalu Rimmeliminngaanneersuuvoq Transparent Pressed Powder, qalipaataata normua 001. Immaqa taanna pressigaq pudderi atukulangaarakku nalunngeriissavarsi uani ukunani videoni atukulasorujorujussuuara. Ullup ingerlanerani T-zoniga manna orsupalillaalersimagaangat una uterfigisarakku taavalu børstimik annikitsunnguamik pressilaannguarlugu orsupalinnerpaaffia taavalu matsinngorteqqillugu. Maannakkut isinut qalipaatinut saassinnaanngorpugut, eqqoriarsinnaavisiuk suna sorlerluunniit atulernerlugu. Makeuppertaleramali malugereersimassavarsi qalipaatigittunut silaqanngitsunga, qalipaatigissunik sanassallunga nuannarisorujorujussuuvunga. Suuvunga, ai. Nuannarisorujorujussuuara taamaammat qalipaatigissunik torraasunik eyeshadow palettinik nassaaraangama ingerlaannaq pisiaripallattarpakka. Taava ukioq manna iluarinerpaasama ilaat immaqa atukulanerpaarpaasara tassaavoq Morpheminngaanneersoq suleqatigalugu James Charles The Artistry Palette. Takusimanngikkussiuk ilimagaara takoreersimassagissi, kisianni imanna isikkoqarpoq. Qalipaatini naturaliorpalaartuninngaanniit qalipaatigissunut pigivai. Taanna assut torrageqaara aammattaarlu toqqagassaqarluarnera iluareqalugu. Børstit ilanngullugit atortagannaakka ilanngunniaraluarakkit, kisianni eqqarsarpunga eqqarsaatigilluaqqaalaagassaasut taanna børsti atortakkakka amerlalaartorujorujussuugamik aammattaarlu immikkut tamaavimmik atortoqarlutik soorlu ilusai, silissusai, torsussusai, assigiinnanngilaa. Assigiinngiiaartumik immikkut tamarmik atortarakkit. Taamaammat eqqarsaatigilluaqqaalaagassaavoq taanna videoni arlaanni aggertussani taanna ilanngunniarumaarpara. Una tungujortoq qaamasoq aallaqqaasiutigilaassavara. Ingerlaannavissua tungujortumut taartumut ingerlanianngilanga. Qalipaatip qaamanerpaaffissaa inissisimaffissaa takoqqaalaalaannguassavara taavalu naggasiullugu taarnerpaamut ingerlajartuarlunga. Takusinnaavarsi uanga uisoorsaama inissisimaffia. Inissaqartorsuunngilaq, tassa imaappoq ukua peqittarfii qummut mikisuaraararsuuvoq, kisianni aajuna saaniga suli qummornerusinnaammat Tassunga saanima eqqaanut qanoq taasarpaat. Tassunga qalipaataa tarnorsuutiginnassavara, aamma maangaaraluarukku peqittarfiata eqqaarannguanut uikkaangama qimeriaasalerlungaluunniit qalipaatit takusinnaajunnaassagatsigu, taamaammat qummut qalipaatit nuisatinniarlugit akulerussuussillualaartarpugut. Taamaammat cut creaseliorlunga nuannarisorujorujussuuara una inissakinnera pikkunaagilaartarakku, tassami ila isikkuni assigiinngitsunik sanassallunga nuannarigakku, taavalu inissaqarnerutilaarusuttaraluarakku, kisianni cut creaseliornermi tassa taamatut inissaqartittuusaarneqarsinnaavoq. Tungujortup inissisimaffissaa aalajangereeriarakku maannakkut børsti alla tigulaannguassavara unaavorlu Morpheminngaanneersoq normua M441. Taanna akulerussuussinermut atulaannguassavara, taamaasilluni qalipaat sakkortunerpaamik qummut qalipaataarukkiartuaarniassammat. Børsteq aminnut naqissanngilara, taamaammat tigummiviata ataanerlerpaata nalaaninngaanniit tigummissavara, taavalu ammalortuliulaannguartarlunga titarniliulaannguartarlungalu. Qalipaatip inissisimaffia ajorinngilara, kisianni misigisimagaangama qummoorpallaarlugu qalipaat imaluunniit akulerussuunnerani qummooraluttuinnarpasikkaangat uunga ingerlasarpunga. Una børsteq iluarisorujorujussuuara pressikkami pudderimik qalipaat akulerussooqqilaannguarlugu aammattaarlu qalipaataa sakku killisalaannguarlugu. Unaavorlu Morpheminngaanneersoq E23. Taava imaasiukkajuttarpunga imannak pudderimik tigusilaannguariarlunga, taava imannak titarniliulaannguarlunga qalipaatip inissisimaffia sakku killisalaannguartarpara. Immaqa assiliivikkuersarinnerpaanngilaq, kisianni ingerlaannaavissuaq iluaqutaasarpoq. Kaffinngersorujorujussuuvunga uanga, kaffimik najorsileriarama aamma kaffisugannaara takutilaannguassavara, tassaavorlu Iced Latte, Double Shot Espresso chokoladelilaannguarlugu mandeldrikkilerlugu. Mamarisara. Maannakkut uunga qalipaammut ingerlaqqilaannguassaanga, tungujortoq taarnerpaaq. Taava imaattumik børstimik allamik tigusilaannguassaanga taavalu patittalaannguaannarlugu. Taavalu una qalipaat uisoreersaanut tarnorsuulluaannarlugu. Tungujortoq taarnerpaaq atugara inissisimaffissaa aalajangereeriarakku maannakkut naggataagallartumik uunga ingerlalaannguassaanga. Taanna annikitsunnguamik qaamanerulaalaannguarpoq uanngaanniit. Børsteq ColourPopiminngaanneersoq tigoqqilaannguassavara taavalu tungujortoq taarnerpaaffia, ja, qulaatunginnguanut akulerussuutilaannguarlugu. Taamatut aasiit taarnermi qummut qalipaataarukkiartuaarniassammat qaammariartuaarluni. Kiinnannut ingerlaqqeriaruma suli isikka aaqqitassaqalaarpasikkaluarput, kisianni kiinara pereeriarukku takujumaarpara soqqissaaq aaqqitassaanersoq. Taava tullernguttu iluarinerpaarpaasara primeri nalunngerissavarsi aamma. Ole Henrikseniminngaanneersoq Banana Bright Face Primer. Taassuma ameq panernaveersaatinik tuniutigisaramiuk aammattaarlu qalipaataa annikitsuaraararsuarmik assigiiaartililaannguartarlugu, una sungaajusattuugami orangeangajaalluni saniatigullu makeupi kusanarnerusumik inissisimatittaramigit. Atortalinngikkallarakkumuik aammattaarlu maannakkumut atortalereerneraniit allaassutaai takusinnaagakkit. Oqaatigilaassavaralit akikinnginnami, taamaammat akikinnerulaartunnguanik una ukioq manna 2020-mi pitsaasunik akisunngitsunik ujaasiniarsarerujorpugut tassami. Ujaasillunga aallartereernikuuvugut. Pårekka immerniaraangakkit sunama atortuaannarpara. Eqqoriarsinnaavisiuk? Tarteminngaanneersoq. Tarte Timeless Smoothing Primer, taanna pomadeusorujussuuvoq kinerluni. Taava taanna påremut immiussutitut atortuaannarpara. Instagramimi malinngikkumma, Instagramimut ikkussisarama makeup looksinik, tassa isikkuni assigiinngitsuni sanasarama qalipaatigissuunerupput, isikkut sanasartakkakka. Taava una tassa påremut immiussutitut atortuaannaavikkakku, allaassutaa aamma pitsaaqutaa takusinnaakutsoorakku, ataasiarlungaanngikkuni marloriarlunga. Atunngitsoorakku assiliillutalu, qanillisillugu takuneqarluarsinnaagami pårekka ersarittut, kisianni una atoraangakku soorlu maninnerusarluni amera. Taamaammat taanna aamma pinngitsoorsinnaanngilara makeup rutininni. Quleqqammigaangama aamma tassa nutsakka taamaattartut, nutsakka torsusoorujorujussuugamik. Taava uffareernermi qulereernermiluunniit nutsakka paneraangamik tassa taamaattaramik torsullutik. Taamaammat killortikkama naa soorlu sunarsuaq katattoq oqiik aali suli naannerulaarsinnaagaluartut. Foundationimut ingerlarteriarutta. Aamma taanna ila imaassaasi. Taannaavoq, tassaavorlu L'Oréaliminngaanneersoq Infallible 24 Hours Fresh Wear Foundation. Una foundationi nippusimaffigisorujorujussuuara, allat atortaraluarpakka, kisianni una uterfigeqqittuaannaavippara, ulluinnarni pikissagaangama una tassa atortuaannaavippara. Amimut oqitsunnguugami taavalu assiisarnera medium to full coverage assiillaqqissusaa tassa taamaalluni. Saniatigullu aamma smilelineanut tamaanga katersuuttarnera annikitsunnguulluni allanik sanilliullugu. Svampi atugassara aamma eqqaalannguassavara, tassaavorlu Wet n Wildiminngaanneersoq makeup sponge imaattuuvoq. Pinki taavalu aqitsunnguaq. Akikillunilu assut taanna iluarisorujussuuara una nippusimaffigisorujorujussuullugulu maannakkut. Real Techniquesininngaanneersoq atukulagiga takunikuuarsi taanna orangea uunga assimungajassinnaasor. Kisianni taanna aamma akikinnginnami. Una akikinnerujorujussuuvoq, immaqa affapajaanik akikinneruvoq. Saniatigullu pitsaasuulluni aammattaarlu uumasunut misilittagaagami. Aamma Real Techniquesininngaanneersumiik una Wet n Wildiminngaanneersoq foundationimik milluaannginnerusarami. Real Techniquesininngaanneersoq milluaanikkaalaartukasiugami taavalu akulerussuussinermi milluaanera malunnartorujussuusarluni, una malunnartumik foundationi assiillaqqippallaarnerutittarpaa. Taama immaqa oqaatigilluaannaraanni milluaasarnera annikinneroqigami. Concealeri Makeup Revolutioniminngaanneersoq atuinnarpara. Concealeri aammattaarlu foundationi maannakkut settissavara, imaluunniit settissavakka. Ukulu atortuaannaavippakka maannakkut, pitaareqqikkakkilli ukua imatut iperarnikuuallaanngilakka, tassaappullu RCMA-minngaanneersut No Color Powder. Bronzerimut ingerlasinnaanngorpunga. Ukioq manna bronzerit marluk nippusimaffigivakka. Unaavorlu Physicians Formula Butter Bronzer aammattaarlu Maybellineminngaanneersoq City Bronzer. Qalipaataa taatia Light Warm. Uanga nammineq isummanni ukua assingulaartukasiupput, taamaallaat una qalipaat nuisasarnera sakkortunerulaarluni annikinnerusorlu atugassaalluni uunga Maybellinemi. Taava una atoqattaareernikooriarakku videoni tamani atortuaannangajaaveriarakku immaqa una atuinnarukku. Singorsaammut ingerlaqqissaguma atortakkakka assigiinngiiaarnerulaarput bronzeriminngaanniit, assersuutigalugu Jouer Cosmetics, Butter Blush aammalu Colourpopiminngaanneersoq. Kisianni immaqa ataatsimut isigalugu kusaginerpaasara unaavoq. Jouer Cosmeticsininngaanneersoq Adore Blush Duo. Marluupput, una matsiunerulaalaannguarpoq aammattaarlu una blush topperiorpalaarluni soorlu qillernerulaarluni qaavanut atugassiaarpalaarnerulluni. Taava taakkua ullumikkut atulaannguassavakka marluutillugit. Uanga ulussama formi maaniittut eqqumiilaannguaramik imatut manigeqqissaannginnamik aammami inuit tamarmik assigiinngillat. Kisianni uanga manna toornerutilaarusuttarakku soorlu uani titarneqalaalaannguartarpoq arlaannik assiligaangama malunnartarpoq taarnersaqarfeqalaannguartoq. Taamaammat una pigiliuteqqasorujorujussuuara bakerlunga, tassa imaappoq bronzerilerfiga aamma taarlu singorsaasilerfiga torersalaannguarlugu. Taamaasiorsimagaangama qalipaatit inissisimaffiit assigiiaarnerusumik inissisimasaramik qanoq taasarpaat isikkoqartaramik. Taamaammat taanna iliuuseriaaseq aamma atukkajuppara. Isiataani pineranni qalipaatigissumik atortussaagatta manna aamma loose face powderililaannguassavara. Ukua qalipaatit atukkakka nakkaasarmata taamaammat foundationi aserunnginniassammat taamatut qalliilaannguassaaq. Taakkua qalipaatit tungujortut atukkakka maanga uterfigeqqiinnassavakka taarnermik qaammartikkiartuaartillugit. Isimaataaniittut pereeriarakkit taava uisoorsaaniittut takusinnaavasi qalipaateqannginnersaqartut, taava eqqarsarpunga qillalaannguartumik qallilaarniarlugit taamaasilluni qalipaataa assigiiaarnerulerniassammat. Una atussavara matsioqqissaajunngimmat unarleq, taanna inussanni tarnersuutilaaginnassavara. Tamaanga. Malunnarpallaarunnanngilaq qillalaarpoq kisianni qalipaataa taarsalaannguaannarpara assigiiaartilerniarlugillu. Qernertutalilaannguarusuppakka isima naaffianiittut. Qernertumik tigusilaannguariaruma maanga isima naaffiata nalaannut akulerussuutiinnassavara annikitsumik. Allaassusaa malunnartorujorujussuuvoq ila. Unarleq iluseqarnerulerpoq una kipparinnerulaarluni. Suu taanna anguniaannarpara isima qalipaatai imaluunniit isinut qalipaatit atukkakka kusanarnerusumik inissisimaniassammata. Eyelinerini qaqortuni iluarinerpaasara unaavoq NYX Cosmeticsininngaanneersoq Jumbo Eye Pencil qalipaataata atia Milk. Taanna eyelineri silittukullassuuvoq kisianni kiinnalluarlugu imanna nuitsigilersinnaagami. Taanna eyelineritut atussallugu iluarisorujussuuara taavalu qaavatigut qalipaammik qallersinnaakutsoorami una. Taava takutilaannguassavara qanoq iliortarnerlunga. Eyelinerileriarama maannakkut imaattumik flatimik tassa imaappoq titarniinnarmik børstimik saatsukkunnguamik atussaanga. Taavalu sungaartoq una atorlugu qalipaat sungaartoq eyelineриlerfinnut qallerutigiinnassavara una. Maannakkut kiinara settersinnaanngorpara unalu atussavara Wet n Wildiminngaanneersoq Natural Finish Setting Spray. Taanna iluarinerpaarpaarpaanngilara misilinnikuusanni. Iluarinerpaarpaasara tassaavoq Urban Decayminngaanneersoq All Nighter Setting Spray. Kisianni taanna qangarujorujussuarli nungunnikuuara, naluara piniaqqissinnaanerlugu, hjemmesidenni Kalaallit Nunaannut nassiussisarnersut naluara. Misissornaguaasiinuna. Kisianni tassa taama eqqaamavara maanga nassiussisinnaanngitsut. Taamaammat piniaqqinnikuunngilara taanna. Taava tullinnguullugu Morpheminngaanneersoq Continuous Setting Spray taanna iluarisorujorujussuuara akisuganilu, taanna aamma kusanartortorujorujussuuvoq setsiisarnera. Kisianni taakkua piniarsinnaanngikkallariarakkit uunga saaqqavunga Wet n Wildiminngaanneersumut. Aana nungulerpoq, nungutaarluaannassavara. 2019-imi highlighterini iluarinerpaarpaasara tassaavoq Anastasia Beverly Hillsiminngaanneersoq suleqatigalugu Amrezy. Immaqa taanna iluarineqarnerpaarpaarpaata ilarivaa 2019-imi saqqummertuni. Assut kusanaqigami amimi manigilluni saniatigulli qillertorujorujussuulluni aminut assigiinngitsunut tulluartuulluni una eqqarsaatigivara ami qalipaataanut assigiinngitsunut tulluartuulluni. Naluinnarpara qarsugasorujussuarnut uanniit qaamannernut atorneqarsinnaanersoq. Kisianni una iluarnerpaarpaajugaluarpoq. Una limited editioniugami taanna ullumikkut atussanngilara siunnersuutigivallaarsinnaanngilara tassami ingerlajunnaareermat. Taava ukua marluk atussavakka Oframinngaanneersut Rodeo Drive aamma attaarlu NikkieTutorials suleqatigalugu Glazed Donuts. Taakkua akulerullugit atulaannguassavakka. Una nakkaagakku aserornikuugami taanna mianersuuteqqissaarlugu atoqattaarpara. Aallaqqaammut Rodeo Drive maanga kusanartorujorujussuugami. Taava Glazed Donuts qaavatigut. Isima aallartiffianut Glazed Donuts highlighteri atuinnassavara. Ulussama nalaaniittut qulaatungaaniittut highlighterilernerani una aallaqqaammut iluarisorujorujussuunikuugaluarpara, kisianni uunga uteqqittuaannavippunga tassaavorlu Morpheminngaanneersoq R 33-unngikkuni, 35-unngikkuni 36. Uani una normua tarrikkiartuaartoq atornermik. Taanna atukulasorujorujussuuara ukua børstit inissisimaneri iluaqigamik akulerussuussinermilu iluartorujussuullutik pitsaallutillu. Una qerallanerulaarami kisianni una qitunnerugami taanna uterfigiuaannavippara. Una isikkoq naammassinnginnerani qillalaartutaqalaartikkusukkakku ukioq manna qillalaartoq nuannarinerpaasara tassaavoq Gold Flakes Festival Faceminngaanneersoq. Taava aamma ukua atulaannguassavakka nuannarinerpaarpaanngilakka kisianni isikkoq qillalaarnerutilaarusukkakku taakkua atussavakka ukulilaannguarlugit. Nutsakka isumagereerpakka aamma attaarlu mascarilereerlunga, ukioq manna mascarimik iluarinerpaarpaasannik nassaarnikuunngilanga, taamaammat una atuinnarpara Lancômeminngaanneersoq Hypnôse Drama Waterproof mascara atuinnarpara. Taava qimeriaasanut ingerlaqqeriarutta ukioq manna qimeriaasat mærkit atornerpaarpaarpaasakka tassaapput Amber Roseminngaanneersut qimeriaasaataat. Stiili assigiinngitsut qimeriaasat pigivakka taakkunanngaanneersut, taava eqqarsarpunga ullumikkut Valerie atorniarlugit, taakkua takilaartukasiupput taavalu fluffyullutik, taakku atuinnariarukkit. Qimeriaasat uku atilaariarlugit uteqqilerpunga. Qimeriaasalereerpunga taavalu liipilereerlunga, unaana atoraluarakku ColourPopiminngaanneersoq Uno Mars taamanna atilik, qalipaataa pinkiulaartukasiuvoq. Kisianni matsiunerulaartunnguamik atorusukkama una Coloured Raineminngaanneersoq atorpara liquid lipstick, qalipaataata atia Classy. Aamma attaarlu una eqqaalaannguassavara ukioq manna ukua, ukioq manna, nej, ukioq kingulleq 2019-imi ilerutini pitaarinikuusanni nuannarinerpaasakka aajukua. Ukua atukulaartorujorujussuuakka, perlitaqarpoq taavalu kuultimik takisuumik maani peqarluni. Nuannarisorujorujussuuakka kuultit tassami. Ilerutini ujamini allanilu kuultit atussallugit nuannarineruakka aammalu uanga nammineq isummanni tulluarinerullugit. Taavalu perleqalaariarmata taakkua ukioq kingulleq pitaarinikuusanni nuannarinerpaavakka atornersaallugillu. Taamaasillungalu una video naammassinialissavara 2019-imi iluarinerpaasakka uterfigiuaannakkakka aamma attaarlu imertagannaara allallu favoritsikka takutilaannguarpakka. Illit suna suut makeupit arlaalluunniit favoritserigasat 2019-imi sunaava? Kommenteriniarina ilisimatinniariga. Videolu naanialissavara, tullissaanimut takoqqinnissassinnut qilanaalereerlunga ajunngissaasi. Bye! Haluu, Makeup by Kitimut tikilluaritsi. Ullumikkut 2019-imi. Nå. Sætningia ajorunarpoq tulleriiaarina. Aatsaat. Ilissinnut ilisaritilaarniarlugit imaluunniit oqaluttuariutigalugit makeupit iluarisakka atorlugit makeupimik sananiarlunga. Ajorpoq. Naa, aatsaat aallaqqaataani. Maannakkut kiinara settersinnaanngorpara. Qalipaatip qaalama taarlu ulussannut akulerussuussut. Imaassinnaasoq meeqqakka nipiliulaannguartut suli uku eqqumasut. Naa, oqartariaqanngilanga ilaa. Qimeriaasalereerpunga taavalu liipilereerlunga naa. Aatsaat. Bronzerimut, bronzer. Ukua børstit inissisimaffii, okay, I look crazy. Oh. Aina.